nog ni kipilman di no montango berele mani ani family rok bai khai aje paplo mo khai chu ko paplo hoi khai to sairi jaro aje paplo yapri asure ag yak paplo no mo khan cherai ramsa dak nam khai rung mari makan noyon bono sono tu bingari bekhena phaile mani jagale nala naithokno haibano tekisa sajok kanga tebo naithokamo khumrok asuk gurikho nog asuk kaham khlai tangmanyakho rang rok kurini bagui khlai manyang tonglaikena tabukhe saka kalai tonglai o saka nai teng tolao hangkai jaga tebo naithok tong photo bujak laimani aichuk bai anchare noban nango thik kero photo bujak lai ma rungmari anlogi cherai photo bujak layo ma ban cherai ma paplu bo photo bujana hin laina kirui rom rom itong aro longoi tong choknai thamai kiri jagai choge khil thaika makai achuk ma bayan paplu achuk dui tala sa kalai tong layo dui tala Osta nokor ni 25 तारीख 3 मास 2024 ordination berai rayo bar hangkai sombar layo sairi khoi ni kifiltei gongon nokoti ke phaiga hingka ba hablai mani kaya foto bune papa ora habna hingkai borogo 30 taka khlai nango okra rok chere rok nang kana haya gari parking 30 taka naharo aichu khama anchai borok bisi kri chung thangoi 2-3 group malai khana asuk borok kri toilet no aichu ma jagale naithok nai toloni kuchung tong keba montang jaga hangkai ni tola khai tola sinari rok tebo khlai khai tebo naithok nai boro thangnai lengai
Yang nasi apa belum? Today. Itu mama. Oh, papa. Tapi kalau suka